Pas dej no loj kawg thiab dav thiab. Nyob zoo, hnub no peb tuaj lub pas dej no txaus ntshai tshaj. Kuv ntawm no kuv yog Liab A Meeg, peb tuaj ua si lub pas dej no kuj tias lom zem thiab. Hnub no yog ib hnub lom zem tshaj plaws tab sis kuj yog hnub es kuv qaug tsheb tshaj plaws. Lub pas dej no loj kawg puag tim ub. Tsis pom muaj ntses ne, qhov twg muaj quav. Qhov loj loj no lawv yug ntses yug ib yam cov, ib yam ntaj hais, muab cov thoob ko dai vas ntaj yom. Puag tid. Ntshe peb puas mus txog tid os. Tus no mas tshwj xeeb tshaj plaws. Nram no ib pliag mas peb mus kab tib ncig kom txhij kom txhua. Tus quaj nyob tid ne, tus tod. Qhov no yog qhov chaw hu cas no? Chaw hu tias khách sạn Ba Sao. Khách sạn Ba Sao tias cas tsis haib na. Lawv tuaj nqa khoom na. Hu hu mas, tab koj hlub uas pob hauv no. Tsis tau pob hauv no nte khu ces tej zaum yog tuaj. Ob tug ntses txwv nyob kiag tim qab choj tiag os. Ntses hauv lub pas no qus thiab. Twb yog lawv niaj hnub niaj hmo tuaj ntaus xwb cas tsis qus na. Ob ntses txwv me ne. Tab nyob pem toj siab mas cov luaj ncaj npab na, yus ib hu tias loj kawg no. Ntawm no mas cov luaj ncaj npab mas hais tias yog cov me tshaj plaws yog cov nyob tom tw na.